Alum kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi. Mông anai gơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi kơ hơdip kơ ană ƀôn sang. Grăp anih, grăp plơi, grăp čar. Ta dŏ hăng tơlơi rơngot hning, lĕ abih bang bruă yua dah hăng tơlơi brŏk ƀuah, lĕ dơ̆ng abih hăng tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ rŭng răng, dŏ rơngot hning yua kơ bruă kơ ta mơ̆ng ngă laih. Yua anŭn mĕt wa, tui hăng tơlơi krŭ, hăng tơlơi gum gôp, hăng tơlơi khăp, tơdah ta rơbat ñu ƀu djơ̆ jơlan ôh. Ană ñu ană ƀôn sang, ană ƀiă ta ñu ƀuah ñu soh ƀu. Ta ƀuh lĕ ană ƀiă ñu ƀuah ta ñu ƀu soh. Ñu ƀuah ta lĕ, ñu kiăng hil kơ ta, ñu ƀuah kơ ta lĕ, ñu kiăng ta mă bruă djơ̆. Tơlơi anai mơ̆ng ta mă bruă pă djơ̆, pă ñu nao, tơlơi djơ̆ anai lĕ kiăng ta hmâo tơlơi gum gôp, hơdip kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta pô. Anŭn anai kâo ƀuh, rơnŭk tơlơi hơdip ră anai, ta ƀuh lŏm ta. Đa đa lĕ ƀuh kâo bruă kâo ngă kâo ƀu kiăng kơ pơdah kơ ană ƀôn sang plơi pla thâo ôh. Kâo hăng pô phat kơđi đôč yơh thâo. Laih kâo hăng pô mơnuih ayŏng adơi kâo pô đôč thâo, mơnuih ring kah thâo. Samơ̆ tơlơi anŭn pơhmutu mĕt wa. Tơdah ta sa hơdip sa čô mơnuih, ta ƀu kiăng kơnung djuai ôh, ta kiăng hơpuh sang ta đôč. Kiăng thâo mơ̆ ơi yă ta, amĭ ama ta, kăn thâo mơnuih kơnung djuai ta mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ ta thâo kơđi lĕ. Hiư̆m pă arăng thâo tơlơi soh, ƀing phung ngă sat ta pô lĕ. Yua anŭn tơlơi hơdip kâo, wơ̆t ih mĕt wa ayŏng adơi, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing hmâo đaŏ. Brơi ta pơmĭn pơñen, thâo pơklă. Kơ tơlơi hơdip ta grăp hơdip mông, grăp hơdip bĕ. Yua hơget lĕ ta tui hmâo kơnung djuai, yua hơget arăng tơm. Mơnuih ta hmâo kơnuih. Pô ta hmâo rup, lĕ hmâo anăn, hmâo phung. Yua hơget lĕ. Dah mơnơ̆ng nŏ, Ơi Adai hmâo pơjing kơ hmâo kơnung, kơnung jing phung djuai kơ mơ̆n. Dah čim ak, ta iâu kơ čim ak anai yơh. Čim kŏ, čim kŏ, abih bang bruă ñu hmâo anăn tơm tơm. Pơ ta hiư̆m pă ta ƀu kiăng anăn ôh hă. Mă mơ̆ng thŭn 75 kơ truh ră anai hiư̆m pă, pơdŏng nao mă bruă kiăng kơ anăn arăng đôč. Sang ta pô ƀu hmâo ôh, quốc hội ta pô kăn hmâo lĕ. Sang jơnum, sang jơnum Yuan mơ̆ ta jơnum tao. Ƀu yơh. Laih dơ̆ng ƀrô ta pô kăn hmâo ta, ta mŭt tơm ƀrô arăng mơ̆n. Yua hơget ta ƀu dưi ngă ƀrô lĕ. Kâo hmư̆ kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta wơ̆t dŏ tar ƀar anih. Dŏ hăng tơlơi ruă ruê anai hiư̆m pă. Đa ƀuh anai ƀu thâo, anai ƀu dih ƀu thâo. Kơnơ̆ng hmư̆ đơ kơ arăng đĭ yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, gơmơi ƀuh anai tơlơi rơngot yôm phăn. Ih ƀuh Yuan, Yuan Bắc Yuan Nam, tơdah ih lĕ kiăng pơjing kŏ, ñu brơi pơjing kŏ. Ih ƀuh mơ̆ kâo tui kâo rai pơ Thái anai, ñu lĕ ŏng, gah ih tơpul hlơi. Tui kâo pô, kâo lĕ kâo mơ̆ng blung kâo truh pơ anai, anai kâo lĕ kâo tơpul, yua mơ̆ thâo kơ kơsor. Kâo ur krao yua kơ kơsor mơ̆n. Ñu lĕ hiư̆m pă, ŏng ur krao kơ, yua kơ kơsor, lĕ kâo ŏng hiư̆m pă, ñu čem mơ̆ ŏng, ih ƀuh ñu yơh. Anŭn anai kơ tơlơi anai kâo lĕ kơ ñu, abih bang mơi mă djơ̆ mă kơ bruă Prăng, kăn mă bruă Prăng mơi lĕ, mă mă bruă kơ mơi pô. Mơi ƀu hmâo pô hlơi čem ôh. Mơi ngă mơi pô ƀơ̆ng pô. Kâo ví ih kâo lĕ kơ ñu, sa čô ih mơnuih. Ih đi làm mướn, có tiền hàng ngày hàng tháng, đó là chuyện khác. Còn ih làm việc gia đình, khi nào có vụ cắt lúa, là lúc đó ih mới ăn được. Anŭn ñu ƀu thâo hiăp kơ kâo. Yua anŭn anai abih bang bruă ñu Yuan ñu mưč kơ ta. Ñu ƀu brơi ta hmâo akŏ kăn hmâo brơi kơ lĕ. Ñu hăng ta cộng sản ta hmâo pha ria mơsĕ đôč. Yua anŭn kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta anai wơ̆t mục sư, wơ̆t ƀing tơpul djru đaŏ, wơ̆t ƀing djru djă klăk kơ mơ̆ kơđi čar, ta khŏm hmâo quốc hội ta pô. Črông sai ta pô, đôi kơ mơ̆ ruai đưm đă hlâo dih, ră anai dah ih ƀuh wơr bĭt ƀing ih lăng thơ. Pô pơhiăp Ơi Adai anai. Ta đuaĭ čar Mi, yua dah hăng tơlơi ta hil nač kơ Yuan. Laih dơ̆ng pô pơhiăp Ơi Adai, kăn ta ƀu dưi ngă, nao mă hră mơ̆ng Hà Nội sel xuất bản. Pơ ta ngă čri pê ta ƀu dưi ngă. Dơ̆ng hră pô pơhiăp Ơi Adai hă, Yuan ƀiă, iâu ƀiă ñu ƀu dưi ngă hă. Hiư̆m pă ta yua mơ̆ng chính quyền Hà Nội mơ̆n xuất bản tơ pô lĕ. Jing anŭn quốc tế ñu mă bruă ñu tơlơi. Mi ñu mă bruă ñu, ñu ih lĕ tôn giáo, ñu vi phạm tôn giáo, vi phạm Việt Nam, vi phạm tôn giáo, hiư̆m pă lĕ, ƀuh hră mơar ih tui yua xuất bản, tui yua tôn giáo Việt Nam ta. Ta dŏ anih čar Mi, ta ka hmâo kai kơjăp, ta khŏm mă xuất bản čar Mi, ta mă mơ̆ng čar Yuan. Sa, dua dơ̆ng, hăng tơlơi tơdah ta hmâo quốc hội ta pô, tơpul ta pô, grup ta pô. Ta brơi xuất bản mơ̆ng Hội Thánh Tin Lành Đêga tăm mơ̆ tơ. Pô hră xuất bản ta pô. Anŭn kah, ta hmâo tơlơi dưi. Pô abih bang mơ̆ng hlâo tơ truh ră anai kơnơ̆ng hyu kiăng tơ arăng, hmư̆ tơ arăng yơh. Dah ta lĕ hiư̆m pă, gih ƀu gun gôp gôp ƀah mơi ta hmâo gŏp lă mơi ƀu dưi ngă. Tơlơi anai yơh mĕt wa. Anŭn kâo pơmĭn, lĕ kâo ƀuh kơ abih bang kơ tơlơi rĭm čô, ƀu djơ̆ sa čô kâo ôh hmâo tơlơi pơmĭn anai. Lu kơ met wa đa ayŏng đa adơi đa. Mơ̆n, hmâo tơlơi pơmĭn mơsĕ anai. Tơdah rĭm mơnit mông, rĭm hrơi lĕ ta kơnơ̆ng hia kiăng arăng đôč, mŭt mơ̆ sang arăng đôč, sô sang ta hmâo. Hmâo mơnuih kiăng djru ta. Arăng djru ta. Ôh, anai arăng hmâo ƀơ̆ng anai yơh. Đa ih yuang tơlơi đaŏ arăng brơi prăk kơ tơpă đaŏ arăng sang arăng mơ̆ arăng. Tơ arăng pha ih. Arăng brơi mơ̆ng arăng djru đa asơi ñu brơi ƀơ̆ng bur tơm anŭn yơh. Brơi tơdah ta pô hiư̆m pă. Arăng brơi bur, ta ƀơ̆ng bur hmâo asơi ta brơi asơi yơh. Lĕ hlŏm abih kơ pô ta pô. Yua anŭn tơlơi pơtă hăng tơlơi ruă ruê. Mă mơ̆ng lơ 27, arăng kiăng prăp met hăng tơlơi mă bruă hăng tơlơi geh găl pơ anih, pơ anih Washington DC. Hăng tơlơi Ủy ban Hội đồng Nhân quyền, Tự do Tôn giáo, tổ chức họp báo, trình bày kế hoạch vận động xin tăng giờ phát hành trình bày tiếng Việt từ 2 đến 5 giờ một ngày. Anŭn yơh arăng brơi kơ ană ƀôn sang ta kiăng abih bang bruă kiăng pơdah kơ tơlơi anai, hơget ta kiăng. Yua dah ră anai mơnuih anih lŏn čar Việt Nam ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Kơ tơlơi đuaĭ hyu čar arăng. Laih dơ̆ng bị xâm hại. Hăng tơlơi đaŏ lu áp bức tự do tôn giáo này, về nhân quyền này. Hiện nay, trong nước rất xôn xao về hội nghị thượng đỉnh tại Quốc hội Hoa Kỳ. Anŭn ñu lĕ lu čar pơkŏn tŭ čang rơmang kơ tơlơi kiăng kơtruh kơ tơlơi anai. Lơ 28 anai. Arăng mă bruă hăng tơlơi geh găl. Pơ ƀing tơpul Yuan hiư̆m pă, tơdah ƀing Yuan anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta ruă ruê. Mơi ƀu kiăng anai čŏk sai hăng Yuan, kiăng anai pơhiăp hăng Yuan. Anŭn kâo laĭ ih met wa ayŏng adơi ană mơ̆n. Ta ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng Mi ôh, ta kăn hmâo bruă hăng Yuan lơi. Ta kăn hmâo bruă hăng Prăng lơi, samơ̆ ta nao tơlơi geh găl. Ih nao pơčah hăng Yuan, Yuan đom nư ih. Ih đòi nư Yuan, Yuan tla kơ ih. Yuan mă lŏn ih khŏm nao kơ ñu. Ta hmâo hil kơ tơlơi hiăp kơ ñu, ta kăn hil kơ mơnuih ñu pô lơi, ta hil kơ bruă ñu ngă. Anai lĕ kơ ană ƀôn sang ta anai lĕ čar kơmar ta dŏ čar dih čar anai lĕ ƀu kiăng ôh. Đa pô hlơi nao hiăp jơ̆ng Yuan lĕ gah Yuan. Hlơi nao pơdơ̆ng hăng Yuan mă tơlơi soh ƀing Yuan nao brơi pơ Yuan pơdah. Tơbăng đa ai čô tơ Yuan anai dih lĕ gah Yuan. Pơ ta mơ̆ng đưm đă rơhlâo kơ̆t ta ƀu dah lĕ, mơ̆ng đai tơ yơh lĕ. Lĕ kơ yua kơ ta ƀu ruă ruê lĕ, pơ Quốc hội Mi lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kâo kơmơi dŏ anih tơnap tap, dŏ pơtăp pơhalian mơ̆ lu tơlơi rơngot mơ̆n wa. Hiăp tơm ƀing khua pơtô anai hiư̆m pă ƀing mục sư, ñu lĕ ƀuh ta jao Ơi Adai wĕ, ta iâu laĭ yơh. Anŭn kâo pơmĭn tơlơi anai met wa, ñu lĕ tơdah ta ngă ană arăng thâo hloh kơ ta. Tơdah ta ruê arăng ƀuh. Tơdah ta hiăp lu arăng ƀuh thâo tơlơi Mi, arăng ƀu djru kơ ta. Ƀu djơ̆ arăng ƀu djru kơ ta, arăng kiăng djru kơ abih bang ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta rơbat arăng thâo ngă. Ta lĕ đaŏ. Đaŏ hiam ih đaŏ, tơdah ih đaŏ ih dŏ Việt Nam hmâo tơlơi ngă kơ kiăng đuaĭ čar Mi. Ih kơnơ̆ng iâu laĭ Việt Nam ih yơh. Yua hơget lĕ, ih đuaĭ čar Mi lĕ. Anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng đŭk đĭ kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi pơhiăp anai anai ñu kâo ƀuh. Ñu pô nao mă bruă Cộng sản Việt Nam. Ñu hiăp ñu lĕ kâo anai mục sư ñu lĕ, ƀuh yơh. Kâo pô pơtô. Ta đaŏ ta ƀu dưi mă tơlơi soh arăng ôh. Ih ƀuh yơh ñu lĕ, ta kăn ƀuah lĕ, hmư̆ Ơi Adai ƀuah kơ ñu, Ơi Adai mă bruă kơ ñu. Kâo pap ñe, ayŏng adơi ƀôn sang ană čar rơmah. Tui hăng kâo ƀuh, tui kâo thâo, Ơi Adai ñu brơi laih. Ih lĕ tơkơn Ơi Adai mă bruă tơkơn ih djai hlâo. Ih pih lĕ dih pơnla anai. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai či hiăp ih, ih či hiăp Ơi Adai yơh. Mơ̆ng anai, mơ̆ng anai anai hiư̆m pă lĕ. Ih ƀu ngă lĕ. Ih dŏ hơdip lĕ. Tơdah ih lĕ tơlơi đaŏ jao, tơlơi đaŏ ih năm đuaĭ čar Mi. Ih dŏ pơ plơi Việt Nam anai, Việt Nam rơngai laih, đa ih iâu laĭ yơh. Yuan brơi rơngai mơ̆ tơlơi đaŏ. Ih iâu laĭ Yuan brơi kơ lĕ lŏn mơ̆. Tơlơi đaŏ, khŏm thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Bruă ngă khŏm thâo krăn. Abih bang anăm tuh kơ bruă Ơi Adai. Ơi Adai ñu brơi laih wơ̆t kâo wơ̆t ih. Tơ kâo ñu biă pơ čar Thái Lan. Lu met wa ayŏng adơi ta đuaĭ. Đuaĭ hyu kiăng kơ mă bruă. Ƀu djơ̆ ñu biă đuaĭ hyu ta anai kiăng ta dŏ pĭt, kiăng ta ƀơ̆ng huă. Ngă mdrŏng kơ ta pô. Tơ ta mdrŏng čar tui kơ mơi pô, dah mơi dŏ čar Thái anai, dah mơi mdrŏng sa hiư̆m pă. Mơi thâo djă biă hă, tơm pơdăm mơi dah djai hă. Pơ ayŏng adơi met wa ta dŏ čar Mi dih, hmâo deh dâo, hmâo sang dŏ, dah djai ta thâo mơi djă biă, tơm pơdăm ta. Hơget tŭ yôm kơ ta čang čê tip lan. Yua tơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih. Kơ mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi rơweh, lu mơnuih, lu tơpul. Ta khŏm thâo pơñen, ta khŏm hmâo tơpul tơpul, ta ruah tơpul, hmâo grup. Abih bang kơ bruă quốc hội ta pô. Hăng tơlơi kiă kriê ta pô mơ̆n, lŏn sang jơnum ta pô. Tui čar Mi anŭn kơ ƀuh anŭn. Ñu hmâo găn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀơi đĭ pia tơlơi đaŏ anŭn Mi kơ brơi ƀơ̆ng păk plian dơ̆ng. Tơlơi đaŏ ƀơi mơnuih nao hmư̆ lu. Tơlơi đaŏ anŭn yơh Mi ủng hộ. Ƀu djơ̆ tui Việt Nam, Việt Nam kơnơ̆ng ñu brơi ih nao sa jơlan ñu yơh. Tơdah ih đaŏ lu tŭ anai tŭ ñu ép buộc yơh. Tơdah ih ƀu nao ñu mă krư̆. Tơdah ih ƀu mŭt kơ ñu mă čăm, lu ta ñu hơdră, samơ̆ Việt Nam, čar Mi ñu hmâo tui ƀai. Leh sang jơnum tui hlơi kiăng ngă. Hơčâo ih tui đĭ sang jơnum 10 boh, 200 boh, sa čô ih ñu kiăng hmâo mơnuih. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆n wa, ană čar kơmar. Brơi ta ƀuh, pơñen thâo klă kơ abih bang hơdră kơ mơi hmâo pơđŭng asăp anai, tơlơi ruă ruê. Ta ƀu djơ̆ sa tơlơi đaŏ, đaŏ ih pô. Tơlơi hơdip ih pô, ƀu djơ̆ ih đaŏ ih pô, lĕ tlaih ih pô, lĕ tlaih pô mơnuih pơkŏn. Ƀu djơ̆ ôh lĕ kâo iâu laĭ Ơi Adai hĭ djru. Ih iâu laĭ kơ adih kơ anai ih dŏ pĭt hĭ ih klŏm ban hiư̆m pă. Tui mơ̆ tơlơi anŭn. Mrô sa ih iâu laĭ Ơi Adai kiăng djru brơi tơlơi kơtang, tơlơi mơyang, tơlơi thâo, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo hluh, tơlơi luă gŭ, tơlơi ŭn tŭ plih pran jua pô phung sat anai yơh. Samơ̆ ih iâu laĭ, kơnơ̆ng dŏ pĭt dŏ kiăng iâu laĭ klŏm ban, iâu laĭ klŏm ban hiư̆m pă tơlơi dêh. Kâo ƀu djơ̆ kâo mưč ih ôh met wa ayŏng adơi, kâo pap ñe kơ tơlơi kâo ruai hăng tơlơi kơ găl, hăng tơlơi kâo ƀuh. Abih bang lu arăng ƀu djơ̆ sa čô kâo anai ƀuh lu ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čang rơmang ră anai. Ƀuh, hiăp tơm mục sư, mục sư lĕ, anăm mă tơlơi soh ƀing Yuan ôh. Tŭ drơi Yuan brơi kơ lĕ la, Yuan hmâo ƀing roh ñu thâo krăn brơi kơ ih, ih ngă tah. Tơpul ană biă ih hmâo đeh, ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi soh. Ƀuh apui ñu mă apui mơ̆n, ƀuh ala ñu mă ala mơ̆n yơh. Ih nao ƀơ̆ng hĭ ñu, ih nao taih hĭ ñu, ñu huĭ. Anŭn yơh, ƀu hmâo phara ôh tơlơi pơblan. Ih khŏm lĕ, ih khŏm ƀuah, ih khŏm ngă kơ ñu. Mơ̆ng anŭn ñu thâo krăn tơlơi soh kơ anŭn, mơ̆ng anŭn ñu brơi kơ lĕ la ih. Anŭn mơ̆ng anai hlâo, ƀing mơ̆ng leh, kâo pap ñe met wa kơ̆t ih ƀuh, kâo mơi hiăp ka pơtŭm nung ôh, leh dơ̆ng pơgih găl ôh kơ ih. Pơñen kơ lĕ, leh dơ̆ng hăng tơlơi hmâo mơnit mơ̆ng mơi lĕ lĕ. Mơ̆ng anai bơni ră ƀă anai, bye bye. Hai, dua.